Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Syukur alhamdulillah kita masih lagi berpeluang untuk menimba ilmu agama, lebih lagi ilmu yang berkaitan dengan al-asma'ul husna. Ilmu tentang nama-nama Allah al-asma'ul husna tergolong ke dalam ilmu yang paling penting mengatasi semua ilmu dalam Islam. Lebih-lebih lagi, nama Allah yang akan kita bahas pada pagi ini adalah namanya yang paling penting dan sangat penting, yaitu nama Allah Al-Khaliq, yang Maha Menciptakan. Apa rahasia di balik nama Allah Al-Khaliq? Mungkin banyak dari kalangan umat Islam mengetahui makna Al-Khaliq, yang Maha Mencipta. Tapi Murabbi yakin masih banyak lagi dari kalangan umat Islam yang tidak memahami konsep kandungan utama di balik nama Allah Al-Khaliq. InsyaAllah dalam masa lebih kurang 40 minit berikut ini, kita akan belajar nama Allah Al-Khaliq dengan lebih detail. Apa makna Al-Khaliq? Apa kesan mengetahui nama Allah Al-Khaliq terhadap diri seseorang? Hadirin dan hadirat, untuk pelajaran hari ini, sila lihat buku Mengenal Allah Melalui Al-Asma'ul Husna, halaman yang ke 209. Halaman 209 hingga halaman 217. Pertama-tama kita perlu tahu apakah ada dalilnya dari Al-Quran atau Sunnah Nabi yang sahih
tentang nama Allah Al-Khaliq. Sebab nama Allah tidak boleh direka-reka dengan akal. Allah tidak boleh kita beri nama berdasarkan rekaan kita. Sebab nama-nama Allah adalah tauqifiyah. Maknanya terhenti sebagaimana yang Allah sebut nama itu dalam Al-Quran atau dalam hadis Nabi yang sahih. Dalam Al-Quran sangat banyak. Allah Subhanahu wa taala berfirman antara lain dalam surat Al-Hashr ayat yang ke-24. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Dialah Allah yang Maha Pencipta, Al-Bari yang Maha mengadakan, Al-Musawwir yang Maha membentuk rupa, yang mempunyai Al-Asma'ul Husna. Di dalam ayat ini Allah sebut Al-Khaliq. Dia, yakni Allah adalah Al-Khaliq, yang Maha menciptakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda di dalam hadis riwayat At-Tabarani, dan hadis ini sahih. Sabda Nabi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan, tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. La ta'ata, tidak ada satu jenis ketaatan pun li makhluqin, kepada makhluk, walaupun dia ibu bapa, walaupun dia itu pemimpin yang tertinggi. La ta'ata li makhluqin, dalam bidang apa dia tidak boleh taat kepada makhluk? Fi maksiatil khaliq, dalam hal maksiat kepada yang Maha Pencipta. Tidak boleh rasuah, tidak boleh durhaka kepada ibu bapa, tidak boleh buat syirik. Semua itu dilarang oleh yang Maha Pencipta. Berikut adalah nama Allah, makna nama Allah Al-Khaliq. Sebagaimana kita sama-sama maklum, rukun iman kepada takdir ada 4. Rukun iman kepada takdir ada 4. Bila ditanya, Pak Ustaz, beriman pada takdir pun ada rukun ke? Ada syarat ke? Ada. Ini pembahasan akidah. Kalau tidak ada yang 4 ini, iman seseorang pada takdir rosak, tidak sempurna. Empat perkara itu, al-ilmu, al-kitabah, al-masyiah, al-khalqu. Iman seseorang kepada takdir barulah sempurna bila ada 4 rukun ini. Yang pertama, al-ilmu. Kita wajib yakin
Ilmu Allah maha luas. Itu yang dimaksudkan dengan al-ilmu. Memang semua kita ini dicipta berdasarkan takdir daripada Allah. Kita tidak mengetahui. Kita tidak ada ilmu tentang takdir kita. Tapi Allah tahu sebelum kita dicipta lagi, bahawa orang ini akan masuk syurga, orang ini akan masuk neraka, orang ini akan jadi orang baik, orang ini akan jadi orang jahat, orang ini akan jadi orang yang berbuat ihsan pada ibu bapa, orang ini akan jadi orang yang durhaka. Allah dah tahu sebelum kita dicipta. Itu maksudnya al-ilmu. Allah tahu segala-galanya. Yang dulu, yang sekarang, dan yang akan datang. Yang kedua, al-kitabah. Allah Subhanahu wa ta'ala tulis. Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kalam agar menulis apa saja yang akan dilalui oleh setiap manusia sejak dia diciptakan hingga ke hari kiamat, dia bakal masuk syurga atau masuk neraka. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, makhluk pertama yang Allah cipta adalah kalam. Kalam maknanya pen. Lalu Allah berfirman kepada kalam, ya kalam, uktub. Tulis olehmu, wahai pen. Pen bertanya, apa yang aku akan tulis? Ya Rab, oh Tuhan. Lalu Allah dengan ilmunya yang maha luas sebut, dan pen menulis. Dan tulisan inilah yang dipanggil dengan Lauh Mahfuz. Satu tempat yang ditulis oleh kalam, lalu mahfuz, terpelihara. Maksudnya dipelihara oleh malaikat. Tidak boleh diketahui apa yang tertulis itu oleh mana-mana makhluk termasuk syaitan. Itu namanya kitabah. Jadi nasib kita ini semuanya dah tertulis di dalam Lauh Mahfuz. Cuma kita tak tahu. Rukun yang ketiga, al-masyiah, iaitu kehendak Allah. Allah hendak jadi kita bagaimana? Dalam bentuknya seperti inikah? Kulitnya seperti inikah? Hidungnya seperti inikah? Atau mancung? Berapa umurnya? Semua itu adalah atas kehendak Allah. Dan yang terakhir, al-khalqu. Lalu Allah cipta kita. Hadirin dan hadirat yang Allah cipta kita ini bukan saja diri kita, tetapi juga segala yang kita lakukan adalah makhluk Allah. Bukan hanya diri murabbi yang seperti ini. Apa yang murabbi cakap juga adalah makhluk. Apa yang murabbi gerakkan tangan, semuanya adalah makhluk. Yang murabbi cakap, semuanya makhluk. Itu maksudnya. Al-khalq.
makhluk Allah, bukan hanya diri kita, tetapi segala yang kita lakukan, yang kita ucapkan juga adalah makhluk daripada Allah. Ingin mengetahui lebih lanjut, sila lihat kitab Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, bab iman kepada takdir. Murabbi telah tulis, iman kepada takdir termasuk salah satu perkara akidah. Itu sebabnya ada di antara jemaah yang menulis, Pak Ustaz, boleh tak nanti Murabbi buat sekali lagi kelas akidah, membahas kitab Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, jilid 2, jilid 3. Begitu yang Murabbi baca semalam di dalam komen para jemaah. Insya-Allah. Apalagi perkara akidah ni perkara yang paling mustahak, melebihi daripada amal soleh atau syariat. Akidah sangat mustahak. Bayangkan, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dia ada 2 rukun. Dia ada 8 syarat. Dan dia juga ada beberapa perkara yang boleh membatalkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Tidak banyak dari kalangan umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, yang mengetahui akan hakikat itu. Itu sebabnya Murabbi merasa perlu untuk menulis sebuah kitab yang Murabbi namakan Hakikat 2 Kalimah Syahadat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Selanjutnya, bila kita bercakap tentang penciptaan, Allah bukan hanya mencipta yang baik, tapi Allah juga mencipta yang buruk. Baik dan buruk, semuanya adalah ciptaan Allah. Itu sebabnya kita semua sudah hafal rukun iman yang ke-6, beriman kepada takdir Allah, sama ada yang baik ataupun yang buruk. Itu maksudnya. Hanya saja hadirin dan hadirat, walaupun menurut keyakinan kita yang baik dan yang buruk semuanya datang daripada Allah, tetapi sebagai adab, sebagai akhlak, sopan santun kita kepada Allah, kita tidak sandarkan keburukan itu kepada Allah, tapi kita sandarkan kepada selain Allah. Sebagaimana jawaban daripada murid Nabi Isa yang kita telah belajar dalam surat Al-Kahfi, ketika diminta oleh Musa agar mengeluarkan makan tengah harinya, atina ghada'ana, tolong kamu keluarkan makan siang untuk kita. Lalu dijawab oleh muridnya, bekalan kita berupa ikan. Ketika kita duduk tadi di atas batu, begitu terkena percikan air laut, dia menjadi hidup dan meloncat-loncat, akhirnya masuk ke laut. Kemudian muridnya berkata, wama ansanihu illa syaitan an adhkura.
tidaklah yang melupakan aku untuk menceritakan peristiwa aneh itu kepadamu kecuali syaitan. Syaitanlah yang telah melupakan aku. Itu di antara contoh. Melupakan itu tidak disandarkannya kepada perbuatan Allah, tapi kepada perbuatan syaitan. Itu maknanya dalam bab adab. Murabbi juga pernah sebut, sebagaimana ustaz-ustaz lain juga pernah sebut ketika akan mengakhiri satu-satu ceramah. Sampai di sini dulu pertemuan kita pada hari ini. Segala yang baik-baik yang telah murabbi sampaikan itu datangnya daripada Allah, dan segala silap salah itu datangnya dari murabbi sendiri. Yang silap, salah, kita tidak sandarkan kepada Allah. Kita hanya sandarkan kepada Allah hanya yang baik-baik. Tetapi yang tidak baik seperti terlupa, tersilap, tersalah, kita sandarkan kepada diri kita sendiri. Dalam Islam, dalam akidah Islam, perkara itu dibolehkan dalam bab adab kita terhadap Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut ini kita akan bahas kesan iman kepada takdir, iman kepada nama Allah Al-Khaliq. Apa kesannya kepada diri kita? Kesan positif. Impaknya. Yang pertama sekali, apabila seseorang memahami nama Allah Al-Khaliq, membuat insan tersebut tidak akan terpedaya dengan apapun penemuan-penemuan di zaman moden, termasuk segala bentuk sains dan teknologi. Hebat macam manapun penemuan manusia akhir zaman, membuat manusia tidak mudah terpedaya, walau hebat macam manapun penemuan tersebut. Adanya laptop, adanya handphone, adanya kapal terbang, segala-galanya. Adanya roket yang dapat menembus luar angkasa untuk sampai ke bulan. Manusia yang percaya akan nama Allah Al-Khaliq dengan pemahaman yang sebenar-benarnya, dia tidak akan terpedaya sehingga terlalu mengkagumi dan menyatakan kehebatan penciptaan tersebut. Sebab hebat macam manapun apa yang diperolehi oleh manusia, hasil kepintarannya, namun itu semuanya adalah atas kehendak Allah. Namun semuanya itu adalah karena anugerah daripada Allah. Hatta diri pencipta itu sendiri, Allah yang cipta. Dan segala perbuatan-perbuatan atau penemuan-penemuannya, semuanya adalah atas kehendak Allah. Belum lagi kita bercakap tentang ilmu. Hebat macam manapun ilmu seseorang, kita tidak akan terpedaya sehingga kita puji dan sanjung sampai luar batasan. Sebab bila dibandingkan ilmu seseorang dengan ilmu Allah, tidak ada sedikit pun taranya. Sebagaimana kata-kata Nabi Khidir
kepada Musa. Begitu Nabi Musa menyanjung, memuji ilmu yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Khidir, Khidir hanya mengatakan, "Wahai Musa," sambil mencelupkan jarinya ke laut ketika naik perahu atau kapal. Kemudian jarinya diangkat dari laut. Adalah beberapa titisan air yang jatuh daripada jarinya. Apa kata Khidir? "Hei Musa, setetes air yang jatuh daripada jariku itu setelah mencelup lautan ini, itu hanya gabungan ilmuku dan ilmu kamu. Sedangkan laut, samudra yang tidak ada tepiannya itu adalah ilmu Allah Azza wa Jalla." Bab ilmu. Sebabnya, jangan terlalu terpedaya. Kalau kita memiliki seorang guru yang banyak ilmunya, sehingga kita menjadi insan yang ta'assub, fanatik, bertaklid buta, walaupun ada orang yang menyampaikan ayat Quran dan hadis Nabi bercanggah dengan pandangan ustaz yang kita sanjung. Jangan. Itu sebabnya salafus salih berkata, "Al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul." Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dalam Al-Quran dan apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sunnahnya atau hadisnya. Itu ilmu yang sebenar. Kesan positif beriman kepada Allah yang Maha Pencipta, Al-Khaliq. Kita akan menjadi manusia yang pandai bersyukur. Akan mendorong orang tersebut untuk bersyukur dan berterima kasih kepada Allah di atas segala nikmatnya. Syukur. Alhamdulillah. Sebagaimana yang Ustaz selalu sebut, nikmat daripada Allah itu bila disimpulkan ada dua. Pertama namanya nikmatul ijad. Yang kedua namanya nikmatul imdad. Nikmatul ijad maknanya nikmat mengadakan, mewujudkan. Kita ini wujud adalah nikmat daripada Allah. Ibu bapa kita yang kahwin, akhirnya ibu kita menghamilkannya, itu hanya sebab-sebab saja. Bukan ibu bapa yang mencipta kita. Yang mencipta yang hakiki adalah Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak orang kahwin yang tak punya anak? Berapa banyak orang yang sudah hamil lalu keguguran? Yang membuat janin tersebut selamat sampai keluar dari rahim ibu. Sampai umur 80 tahun.
Semuanya ini adalah nikmat daripada Allah. Namanya nikmatul ijad. Malah Allah Subhanahu wa taala bukan hanya mengwujudkan atau mengadakan diri kita, tapi Allah juga anugerah kepada kita nikmatul imdad. Imdad maknanya segala yang kita hajatkan untuk hidup. Pakaian, makanan, minuman, tempat, oksigen yang dengannya kita dapat bernafas dengan lega dan nyaman. Semuanya ini adalah Allah yang bagi. Kalau kita yakin itu semua, sama ada nikmatul ijad atau nikmatul imdad, tentu sajalah kita akan terdorong untuk bersyukur. Dan kita tidak akan kufur nikmat. Dan Allah berjanji pada ayat 7 surat Ibrahim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. 5, jika kamu syukuri nikmat-nikmat yang aku anugerahkan kepadamu, niscaya akan ku tambah-tambah nikmatku kepadamu. Tetapi jika kamu kufur nikmat, tak pandai bersyukur, ingat, azabku sangat pedih. Na'udzubillah min dzalik. Dah 2 dah. Yang ketiga, dengan meyakini akan nama Allah Al-Khaliq akan membuat manusia tersebut tidak akan cepat putus asa. Segala yang telah ditimpakan oleh Allah ke atas diri kita, sama ada yang baik atau yang buruk, seperti sakit, seperti hidup miskin, kesakitan dan kemiskinan yang telah Allah tetapkan kepada kita, tidak akan membuat kita jadi insan yang fras, yang putus asa. Sebab kita yakin segala yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita mesti ada hikmahnya. Mesti ada hikmahnya, mesti ada rahasianya. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut salafus saleh yang memahami akan hakikat ini, mereka ucap alhamdulillah bukan hanya bila dapat nikmat, hatta mereka ditimpa musibah, bencana, ujian, mereka tetap ucap alhamdulillah. Bukan hanya sekali, malah 4 kali. Kita dah sebut mengapa 4 kali. Sebab kita yakin seseorang ditimpa ujian oleh Allah karena Allah sayang kepadanya. Seseorang ditimpa musibah atau ujian, ada alasan bagi Allah untuk menghapuskan dosa-dosanya. Seseorang ditimpa oleh Allah musibah atau ujian, berpeluang untuk dia sabar, dan ganjaran orang yang sabar tidak ada limitnya. Apalagi sekedar sakit, rupa yang tidak handsome,
Bukan itu penilaian Allah Subhanahu wa taala. Sebab ini semua kalaupun dikatakan musibah, hanya musibah dunia, bukan musibah agama. Musibah terbagi dua. Ada musibah agama, itu akan membawa dosa. Dan ada namanya musibah dunia, seperti sakit, seperti kemiskinan. Itu hanya musibah dunia. Bukan diberi dosa, malah dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah. Ucap Alhamdulillah. Itu maksudnya. Dan yang keempat, kesan iman kepada nama Allah Al-Khaliq membuat manusia tidak akan mempertikaikan segala ketetapan daripada Allah. Allah dah tetapkan begitu. Dia jadi orang Melayu, dia jadi orang Banjar, Allah dah tetapkan dia jadi orang Aceh, Allah dah tetapkan dia jadi orang Madura, Jawa, Sunda, Sulawesi, orang Kelantan, orang Johor, orang Perlis. Sebab hadirin dan hadirat, kemuliaan di sisi Allah bukan berdasarkan suku bangsa. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa kata Nabi? La fadla li arabiyyin 'ala al-a'jami illa bittaqwa. Tidaklah orang Arab itu lebih mulia dari bukan Arab. A'jami maknanya bukan Arab. Tidaklah orang Arab itu lebih mulia di sisi Allah daripada orang-orang yang bukan Arab. Illa bittaqwa. Kemuliaan di sisi Allah sangat terletak sampai di mana ketakwaannya. Semua kita tahu makna takwa, taat pada Allah. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Orang yang pakar dalam hadis, Imam Bukhari, Imam Muslim, mereka bukan orang Arab pun. Bukhari dari perkataan Bukhara, iaitu negeri di selatan Rusia. Muslim itu berasal daripada Khurasan, iaitu kawasan Iran, bukan Arab. Tapi kehebatan ilmu mereka tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi. Allahu akbar. Oleh sebab itu, jangan kita katakan, mengapalah Allah jadikan aku orang Melayu. No. Orang Melayu juga boleh lebih mulia dari orang Arab andai kata orang Melayu tersebut taat pada Allah dan taat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Nah, yang terakhir, yang kelima, manusia akan insaf bahawa mereka adalah makhluk yang lemah. Dengan meyakini nama Allah Al-Khaliq yang maha mencipta segala-galanya. Hadirin dan hadirat, jangan lupa, yang wujud ini dua saja. Yang wujud hanya dua saja. Apa dia yang dua? Pertama, Khaliq, yang maha pencipta, creator. Dan selain Khaliq, semuanya makhluk.
makhluk, creation. Kita, pasangan kita, anak-anak kita, cucu cicit kita, ayah, ibu, pemimpin kita, rumah kita, kereta kita, kebun kita, semuanya makhluk. Yang satu lagi Khalik, creator, yang mencipta. Yang satu lagi creation, makhluk yang dicipta oleh Allah. Kalau kita memahami hakikat itu, kita akan terasa bahwa kita ini adalah makhluk yang lemah. Sebab kita ini makhluk. Ada yang satu lagi namanya Khalik. Mudah-mudahan penyampaian yang ringkas ini bermanfaat untuk kita semua. Dan jika kita rasa bermanfaat, jangan lupa share kepada kawan-kawan, kepada grup yang lain. Mudah-mudahan mereka juga mendapat manfaat daripada penerangan ini. Hadirin